Kéngkén to, Pak? Ngaé katikan saté. Kadén suba ngelah katikan saté, ngudiang buin ngaé katikan saté? Katikan saté lén to, men nyai ngelah katikan saté né to. Kenapa nyai adi lemes kéto? Sakit gati sirah yangé, Pak. Kopi pait gaé, karena puruh nyai to. Sing bisa ngopi to, né ngaé kopi. Yang nak sing puruh, Pak. Cuma pengengén bedik sirahé. Kayang kal ngalih balian kén nah. Ngawag gati nyai. Sakit sirah bedik dadi nagih ka balian. Ka dokter laku. Bedik-bedik nagih ngalih balian sing tawang to. Baliané né viral to. Emang kenapa baliané? To carané ngubadin to, sedot nyai. Yén peningalané sakit, peningalané sedota. Kupingé sakit, kupingé sedota. Pokokné main sedot kén to, baliané to. Men yén aan bayan? Boleh sedota. Adi sing tawang ya, Pak, baliané to. Makané pesain balih berita nyai, jeg sinetron kén balih nyai. Men Bapak sing tawang pasién ané masedot to? Sing jelas Bapak wani ngalin, nyén kadén pasién to. Makané telektekang amun balih berita. Pang tawang nyén baliané, nyén pasiéné. Tawang nyai to, nyén pasiéné to. Tawang. Nyén to? Mémé to, yang ngatuin maubat kemu. Seken nyai, mémé nyai to maubat kemu. Seken. Duh. Eh, Bu Kartini. Ibu Kartini. Kal kija nyai, mbak kéto kemu barang? Lakar pindah rumah, Beli. Lakar nutug Bu Madé. Apa ada perubahan hidup? Oyong di Kubu juk kacau ati yang nawang, Beli. Eh, Pak, kayaknya bedah balon ijoné mémé to. Adi kéto? Makanya hatinya sangat kacau né. Ini yang oyong di Kubu, Beli. Bikul liu, kecoak liu. Eh, mau dedalu. Emangné nyai yén pindah rumah, bekaruan di umah baru to sing ada bikul, sing ada kecoak? Misi bin kena budi akal manusia. Kena budi akal manusia kéngkén maksudnya ini? Men terus kén ya akal-akal ini ya, Beli. Ini yang oyong di Kubu nawang, Beli. Pokoknya ya kal pindah kén, Beli, nah. Eh, koncréng. Dija gén nyai ngoyong, nyak di Kubu, nyak di umahé luung. Lamun nyai sing bisa menjaga kebersihan rumah, bikul jak kecoak pasti gén lakar teka. Men Beli sing med ngoyong di Kubu. Memeteng kéné, sing misi lampu. Takut yang liu gati memediné, banyak sétan. Mémé sétané. Apa buin goban nyai né kéto? Selemong. Otak semput, ngeres, nyak misi sing demen maaturan, jog pasti bedemenina jak sétané. Ih, seken, Beli. Berarti yang cara sétan, Beli, oh. Oh, nyai ngurus kubu dén sing becus apa buin ngurus umah gedé. Yadiastun ragané idup di Kubu, kelihatanné dekil, semeraut, yang penting raga bisa melaksanakan Tri Hita Karana, menjaga keseimbangan antara manusia dengan manusia, menjaga keseimbangan antara manusia dengan lingkungan, dan menjaga keseimbangan antara manusia dengan Tuhan. Yén suba to ngidang raga nglaksanaan, pasti ba raga lakar nepuk bagia. Yang besain nepuk bagia, Beli. Bagia nyén orang nyai? Men to, ané sai mangamah siap di dangin umah to. To bagia kurenané Bu Jero to kéngkén nyai né. Bagia to artiné kebahagiaan, Nyai. Juk tugelan tinggi né ngong lempak kolon nyai mara ja. Ribet gati ngoyong di Kubu, Beli. Mai ba pindah rumah gén ba. Sing ja ribet, otak nyai né ribet. Men kéngkénang jani yang, Beli? Bingung bana no. Lamun bingung, mu barengin Bu Madé pindah rumah. Men amun mémé pindah rumah, umah nyainé lakar tongosin. Men to di gang sebelah, Dék. Nak ngelah umah bapan nyainé ditu. Sai tepuk bapan nyainé ditu. Eh, koncréng jegég. To umah pisaga to. Beli sai ditu nak orin ngadepan umahné. Apa ya tawang nyai? Oh, kéto, Beli. Kadén nyak Beli ngelah umah to. Ben sai Beli tepuk ditu. Eh, Amun kita buung pindah rumah. Duh, hati.